Helo, fy enw yw Martha. Helo, enw fi ydi Begw. Helo, fi enw yw Annie. A da ni'n mynd i gael fath freebies heddiw. Yes! Helo, a dwi'n meddwl bod yna freebie. Iawn. Helo. Helo, croeso i Standing Childline. Helo. Be da chi eisiau heddiw? Da ni'n mynd am freebies. Freebies, oce, dwi'n golchi chi. Diolch. Da chi eisiau beth o dyn hefyd? O, oce. Ia, chi'n ofalus, mae'n pin yn yno. Gad, chi'n ofalus. Hyn. Byddwch yn ofalus. A da chi eisiau byddu yn eich blog hefyd? O, ie, please. Byddu? So, Be byddu, byddu? Dan. Bod i eich... O, Mascot, da. A byddu siarp o, da chi'n cofio? Speech bubble. Speech bubble, da iawn. A chi'n gwybod ba, bod chi'n cofio ni dod i ysgol, chi'n gwybod sticker byddu arall? Yay. Diolch. Yn ysgol? Diolch. Sticker! Sticker! Diolch. Diolch. Ta, diolch. Da chi'n eisiau llun i mewn yn fanna? Eitha rwy'n dynnu mewn o chi? Iawn, diolch. Dewch i ddod i Metro Môn. Mae o'n well a mae o'n dda a ydych chi'n gallu bod o'n rhaid. Dwi'n meddwl bod freebies yn fanna. Freebies. Helo. Oes na freebies yma? Oes? Mae gen i hand sanitizers yma. Diolch. O, da. Sut beth sy'n mwyn? Trolleys. O, trolleys. Fel. Bouncy balls sy'n goleuo fyny. Wow, heno, gan i weld. Dwi'n meddwl bod y freebies yn fama. Freebies! Freebies! Ydych chi'n neud glitter yn fama? Yndan. Dwi'n gwneud glitter a tatws a dwyloedd a gweithio. A mae'n sy'n costio? Just cyfraniad. O! Hwyl. Fi? Beth bynnag oedd y glitter sydd wedi gael? So, dyn ni'n gael glitter fel a tattoo. Mae yna gwahanol fath o ddewis. Mae yna rei calona, draig, y peth dwi'n newydd gael, calona, dolphins, cili pala, melldan, cacena, ceirio, a calon. Diolch. Sori. Ta, diolch. Wyddfennu ffach technoleg, fi'n siŵr fydd na ddigon o freebies o fama. Flame, dyn ni'n cymryd ffiro, ac yn reol un, bob tro pan ydych chi'n chwarae Flame, ydych chi golchi'ch dwylo ar ôl chi defnyddio. Freebie, briliant! Slime! O, gwan. Lecach hwnnw? Reit, fath o dyna heitro, am bod os o bolar yn Norwig, da ni, yn Llanberis. Hensilia. Chi gyd i gael un? A chi, wedyn yna hynna. Eiros. O, diolch. A pethau pwysica un. Da! Chi am un arall? Diolch. Chi, ti di staw yn cama. O, ti di gael ei barod. Gada ni'n arall li. Na chdi. A ni, eisiau beth da? Eisiau beth da? Beth? Chdi? Ia. Oce. A'r ail beth pwysica ar ôl pethau da ydy hein. Brochure amdan Cwmnïaeth Saedro, Gorsaf Bwar, Dinorwig yn hwnda. A ffestiniog, dyma ffestiniog da. Di, ffestiniog, tan y grisia yn Blaena. A trydan cartref. Da chi eisiau trydan cartref? Os ydych chi dyn? Da chi gyda'n. Diolch. Jigsaws? So you're going to try and do the jigsaw? Yeah, we're doing a freebie ball. No, freebie ball. Oh, okay. Make video tips? Yeah. Yeah. Helmet. A daf arall. Banana snake kids. Cool. Peidiwch deud bod fi'n dwy'n hwn.